Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Saki wwiɣ-awen-d feuilleté s sselq. Ad wen-d-fkeɣ daki isufar ara d-theggim. La pâte feuilletée atan ssaɣ-tt di les vidéos, ad wen-serseɣ le lien-ines. Xedmeɣ-tt deg uxxam. Teḥwiǧem daki yiwet n tmeqqunt n sselq. Ad tessirdem, ad tesfurrem. Nekk d asfurri i sfurreɣ. Mbeɛd lqelyan kan ad t-qliɣ. Ad teḥwiǧem daki 100 gram neɣ 150 fromage blanc. Nekkini sɛiɣ waki yeksan leḥcawec akked ticcert. Ma tebɣam amellal, uqmet amellal. Daki ad teḥwiǧem 100 gram daɣen n uzemmur, cwiṭaḥ ifelfel, lmerqed iqerḥen, i win i yebɣan ayen iqerḥen, camembert, afareẓ n tmellalt. Daki ad teḥwiǧem tlata neɣ rebɛa n tfednin n ticcert ad trapim, neɣ tijɣelt n ticcert deg usber, cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Lemleḥ waqila ur s-ttuqimeɣ ara parce que ticcert tesɛa lemleḥ, rnu-yas afermaǧ-agi yesɛa lemleḥ, camembert c'est kif kif. Donc balak ur s-ttuqimeɣ ara i sselq-inna. Tura ad d-qliɣ, ad d-sewweɣ sselq. Tura xedmeɣ-d setta n tjuɣlin n zzit uzemmur. Rniɣ-d ticcert, ifelfel aberkan. Ad ten-qliɣ tura akka kan, ma tewwa ticcert. Alamma sselq-agi yecreb yakk aman i yellan deg-s. Ad yakaw. Ad t-ǧǧeɣ kan s leɛqel-is ayyek. Ad d-rnuɣ snat n tjuɣlin la crème fraîche. Snat neɣ tlata. Ad d-rnuɣ le fromage. Ssefsiɣ yakk fromage-agi. Ad t-ǧǧeɣ ad yetxetx cwiṭ. Tura atan yefsi yakk le fromage-nni, ad s-d-rnuɣ azemmur-agi. Ad as-ssenseɣ tura, atan yewwa. Ad t-ǧǧeɣ ad yismiḍ. Tura atan semmeḍ sselq-nni yessewwa. Ad teddmem ssniwa, ad tessum le papier cuisson. Ad t-tessum akka di ṭṭerf. Ad ddmeɣ la pâte feuilletée-agi. Ad s-d-uqmeɣ cwiya lfarina i wakken ur tenṭeḍ ara. Ad tt-lliɣ carré. Atan lliɣ-tt yakk. Ur d awen-d-nniɣ ara acḥal i ḥwaǧeɣ daki la pâte feuilletée. Xedmeɣ kilu, gezmeɣ-d seg-s nnefs, nnefs amecṭuḥ. Tura daki ad yi-d-ssufɣent setta. Ad t-id-bḍuɣ akka. Bad daki ɛla ḥsab ayen yessamen lɣaci, acḥal i tebɣam ad tuqmem. Donc, tzemreḍ, daki ur yewwiḍ ara rrḍel. papier-agi. Tteddmeɣ yiwet yiwet kan. Atan kkseɣ-tent akk ta sufella-nta. Ǧǧiɣ-d daki yiwet. Ad tt-lliɣ cwiṭ. Yiwet n tejɣelt akka n la farce. Ad s-d-rnuɣ daki les tranches n camembert. Daki afermaj, le fromage i d awen-yehwan, uqmet-as-tt. Akka. Voilà. Akkaki tura ad as-rnuɣ kan sufella awraɣ n tmellalt. Ad d-rnuɣ tis snat. Di ṣṣenṣfa daki ad as-tuqmem yiwet n tzemmurt, iwakken ur d-tettili ara. Ad as-d-rnuɣ afareẓ n tmellalt. Ad asen-d-rnuɣ afareẓ akken n tmellalt. Uqmeɣ-t weḥd-s kan. Ad as-rnuɣ sufella ssanuǧ. Akka. Bnin mliḥ, ssarameɣ ad t-tɛerḍem. Uqmet kan la pâte feuilletée-nni-inu, elle est réussie. Yerna elle est facile à faire. Teshel mliḥ mliḥ. Voilà. Ad zzuznem akka. Akka ki sûr ad awen-ččen les chaussons-yaki. Ad tent-ččen. Ɣas akka ki d sselq. Atan kfiɣ-tent tura, ad tent-rreɣ ad wwent. Lkuca ad yili kan i caleɣ, ilaq ad tili teḥma mliḥ, iwakken ad cufent. Atenti tura wwant, cufent. Atan. Xfifit. Tura ad wen-d-bḍuɣ yiwet ad tt-twalim. Mazal-itt teḥma. Atta. Bien feuilletée. Ssarameɣ ad tɛerḍem la vidéo, ad tɛerḍem la recette parce que telha mliḥ, xfifet, ad tbeddlem asewwi n sselq, iwakken ad t-ččen imecṭaḥ imeqqranen. Ssezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.